Les voy a enseñar un masaje para liberar toda esa zona de tensión y quitar el dolor del bruxismo. Entonces vamos a palpar nuestra apófisis, la vamos a ubicar abriendo la boca y ahí vamos a hacer lo siguiente. Vamos a masajear 5 o 6 segundos, liberamos hacia el frente, volvemos hacia atrás, palpamos detrás de la oreja, en la siguiente apófisis y hacemos presión hacia abajo, llegamos hasta la clavícula, volvemos a ubicar y hacia el otro músculo que es un poco más adelante y hacia la clavícula. Si conoces a alguien que sufra de bruxismo, comparte este video.